Zoux ndiangx-beiv deic-bung. Aluminum. Aluminum table frame, right? How long is it? Yeah, just the frame. It's nice. Bun jienv naaiv. Nice material, aluminum. Bun jienv zoux hnaangx, ga'ndiev zoux hnaangx. Bun jienv ga'ndiev zoux hnaangx. Naaiv fin-saeng, ih hnoi mbuo daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv wuov, cingx youz mbuo naaiv yiem nyei jaax weiv, duqv nzuonx seix mi'aqv. Liuz naaiv mbuo daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv. Ih zanc fin-saeng yiem naaiv, kuv mv gaengh jiez gorn lorqc, daaih daaih zungv gaengh nzoih. Naaiv norm wuov, norm wuov sui, zoux ndiangx-guaax, zoux sui. Haih caux benx gorngv naaic, caux benx haaix zingh. Mangc gaax mv deix cauv, cauv lai, mv deix cauv lai, benx ga'lorn wuov. Muangx muoc nyei dorn oc. Muangx muoc nyei dorn. Haaix laaiv nqaengc zieqv, mangc zieqv mv duqv. Dauh ni? O, longx hnyouv, longx hnyouv duqv buangh oc. Yie wuov Saeng-Fuqv, Uncle Sam. Ziangh lauz mienh heuc Uncle Sam. Laengz zingh oc, longx hnyouv duqv buangh meih mbuo. Cauv lai, o, mangc deix ga'naaiv mangc deix. Naaiv ninh fun lorqc, naaiv jauv weiv nyei fun. Mv dauh yaac benx ninh mbuo nyei fun, mv dauh naaiv. Dauh naaiv yaac benx ninh mbuo fun. Laengz zingh. Mv dauh naaiv cingx youz dongh mv dauh aqv. Ninh nyei dorn wuov, dorn da'naaic lorqc dongh mv dauh aqv. Dorn ninh mbuo heuc La'sic. Dauh muangx hiaang, dauh muangx wuonh ninh mbuo i juoz i muoz-sieqv. Mv dauh ni, meih sieqv oc, ninh sieqv oc. O, meih heuc haaix nyungc? Isaiah. Ok, longx hnyouv duqv buangh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv aqv. Jaav naaic ninh dapv norm kaengx gaanx wuov wuom lo haaix, yietc zungv jienh ga'lorqc ninh dongh wuov domh tuaqv, niouv domh tuaqv wuov dauh. Mv dauh naaiv ninh nyei sieqv hlo heuc Muangx, Jauv-Weiv nyei sieqv hlo heuc Muangx Yienx. Mv dauh naaiv ninh nyei nyaam. Mv dauh naaiv ninh nyei dorn-hlo, wuov dauh dorn-feix dorn-hlo. Mv dauh naaiv nyei lai tov taux hnangv. Mv dauh naaiv nyei Muangx Weiv jienh ga'lorqc ninh zoux nyungc zoux nyungc daaih binc dorngx lo haaix. Yietc jeiv nyei laengz zingh. Naaiv ih hnoi naaiv 6 hlaax 14, wuov zoux leiz-baaix, leiz-baaix uv, leiz-baaix wuov hnoi, 6 hlaax 14. Yie naaiv 5 mong jiex loh. Laengz zingh. Tin-Hungh, Tin-Hungh, kaux Yesu, lungh aanx yaac kaux Yesu. Yesu, Yesu, mba'hnoi kaux Yesu. Naaiv mbuo daux gaux koi oc. Mbuo zuqc buang doic, mienh muoz doic, hnoi jiex hnoi, jienv zingv hnoi, mbuo gapv zunv yiem naaiv, mienh muoz mbuo aengx gorngv zoux leiz-baaix, mbuo aengx tongx mienh gorx yaac duqv nzuonx seix yiem naaiv baamh gen yaac laengz mbuo mienh muoz doic, mienh doic ziex dauh fu'jueiv, gorngv doic, mbuo nzauh nyei mv baac hiuv duqv gorngv Zaangc Diex mienh, mbuo wuov tengx ninh mbenc nyei jauv, mbuo wuov dorn mbuo mienh yiem Ziouv wuov. Hnangv naaiv nor mbuo hnoi mbuo gapv zunv nyei yiem njiec naaiv mbuo oix ceng meih, taaih meih Ziouv nyei mbuox, mbuo oix jiez gorn yaac tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei haih dorh meih Ziouv nyei eix. Yaac cuotv liuz ih hnoi njang hnoi mingh maaih camv hnoi nyei tov Tin-Hungh mbuo zoux gong tengx cuotv, zoux nyanc zoux hopv, tov Ziouv Tin-Hungh yaac beu seng mbuo mv bun haaix dauh zuqc mun haaix, bun mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn dorh mbuo. Ih zanc mbuo korv zuqc bun Ziouv dorh mbuo dangh mingh daux gaux Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 85 oc, baaux 85 nzungh 10 baeqc. Ih hnoi naaiv leiz-baaix, mbuo yiem naaiv leiz-baaix biauv zoux leiz-baaix ceng Ziouv. Weic naaiv jauv wuov. Nzauh nyei gorx-youz, yie oix ginv meih, haaix zanc yangh zuqc Yesu mingh, dienx zeiv youh nzauh goiv duqv naaiv meih. Baengh orn buangv hnyouv zien nauc nyei, zien-zien jaaix Yesu mingh. Lungh ndiev nzoih jaaix jiex nyei mingh, zien-zien jaaix Yesu mingh. Tin-dorngh nzoih jaaix jiex nyei mingh. Mouc buonc ziangh hoc jangx zuqc Yesu, dengv Yesu nyei mengh daux gaux. Haaix zanc Saadaan oix daaih nduov meih, kaux Yesu nyei mengh duqv hingh. Zien-zien jaaix Yesu mingh. Lungh ndiev nzoih jaaix jiex nyei, zien-zien jaaix Yesu mingh. Tin-dorngh nzoih jaaix jiex nyei mingh. Yesu nyei mengh gengh kuv muangx haic, yietc haiz ziouc haih duqv njien-youh. Feix duqv dauh dauh mienh ciev duqv ninh, lomh nzoih tengx yie ceng ninh mengh. Zien-zien jaaix Yesu mingh. Lungh ndiev nzoih jaaix jiex nyei mingh. Zien-zien jaaix Yesu mingh. Tin-dorngh nzoih jaaix jiex nyei mingh. Haaix zanc kouv haic jangx zuqc Yesu, hnangv taux yie ziouc duqv baengh orn. Taux tin-dorngh diuh nzung meih aengx leih longx nyei. Baaux oc. Mbuo lorz buatc nor mbuo baaux oc. O Ziouv Yesu, ganh dongh ziangh maengc, se gorngv meih ganh Ziouv mingh, maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Se gorngv maiv kouv fai gamh nziex, Ziouv ganh tengx ninh jiex, dongh mbuoqc baamh Ziouv Yesu. O Ziouv Yesu, ganh dongh ziangh maengc, meih laengz buangv nzengc yietc zungv ganh longc Njoux Ziouv Yesu. Ziouv hnamv yaac gengh korv-lienh mbuo, maaih hnoi Ziouv ganh dorh mbuo mingh bieqc taux tin-dorngh. Tin-dorngh gengh nzueic haic nyei deic-bung, maiv maaih haaix dauh beiv duqv, maaih hnoi mbuo duqv mingh taux. Ganh daaih lorz maiv dungx sipv jienv, meih oix duqv ziangh maengc, yietc liuz ziouc haih ziangh jienv. O Ziouv Yesu, ganh dongh jouh en, Tin-Hungh yietv nzengc mbuo maengc, ziangh maengc ziouc maaih eix leiz. Naaiv baamh gen gengh gamh nziex haic, gorngv meih bungx hnyouv Ziouv, zinh duqv haaix nyungc ziangh maengc. Ok, Ging-Sou oc. Sin corc zoux mbuo nyei biauv. Wuov zanc mbuo, dongh mbuo nyei sin, dongh mbuo mienh lunx mienh nor, dongh mbuo ziangh seix zaangc nor, mbuo mv haih duqv tin-dorngh nyei biauv yiem. Oix yiem tin-dorngh biauv nor zuqc tiuv mingh, oix zuqc benx nduov hnangv haaix nor benx yaac benx Tin-Hungh bung mingh. Gorngv ih zanc mbuo naaiv mbuo ziangh naaiv nor mv haih duqv faaux, mv benx yiem, mv benx mingh wuov. Wuov norm biauv naaic, oix mingh naaic zuqc tiuv. Ih hnoi jaa-diex duqv tiuv, duqv tiuv mi'aqv. Ih hnoi, dongh haaix nor ninh mingh wuov nor, dongh wuov hnoi ninh duqv tiuv mi'aqv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv se mbuo hnangv deix ninh, ninh mingh tin-dorngh aqv. Mbuo mv zuqc nzoih huaang. Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx bun mbuo. Mbuo yiem seix zaangc mbuo kaux sienx fim. Yiem da'cietv wuov ninh gorngv mbuo yiem seix zaangc mbuo kaux sienx fim aqv. Mbuo ziangh jienv faaux faaux njiec, mbuo kaux gorngv, mbuo kaux sienx fim se Tin-Hungh, tin-dorngh mbuo yaac maiv dauh mingh nzuonx daaih. Tin-Hungh yaac maiv dauh buatc, mv baac mbuo kaux sienx fim gorngv maaih nyei, maaih Tin-Hungh nyei, se mbuo zuqc sienx, sienx mbuo muoz-doic gorngv mbuo yaac yietc zungv nyei mbuo yaac sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc sienx Ziouv. Daaih Tin-Hungh daaih wuov, mbuo yietc zungv zoux kaux sienx fim nyei mienh. Weic seix zaangc naaiv, gorngv deix mbuo naaiv hnangv wuov, bun mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv mbuo Yesu mienh mingh tin-dorngh nor, mbuo zuqc maaih leiz-baaix nyei, maaih camv deix zoqc deix hnangv. Mbuo zoux ceng Tin-Hungh, yaac hoqc ba'ziouv gorngv, hiuv duqv gorngv ba'ziouv hiuv duqv gorngv, mbuo mv mingh haaix nyungc, mbuo yaac mv zuqc zoux haaix nyungc. Yie loc hnamv, fai mbuo maaih da'janx gorngv, ninh korv-lienh naaic ninh maa. Ninh maa nzuonx seix nor, ninh oix zuqc bun norm nduov, naaiv bung nyei cie nduov jaaix, norm hoc jaaix, Cadillac. Ninh wetv kuotv biopv ninh maa, liemh norm Cadillac biopv jienv bun ninh maa. Mbuo hnamv daaih se ninh dongz mingh, mbuo bun ninh mv lamh longc. Ih hnoi mbuo yaac mv zeiz gorngv daanh naaiv jaa-diex, mbuo hmuangx doic, mbuo hnamv haic ninh, korv-lienh ninh nor, seix zaangc, seix zaangc ninh ziangh jienv seix zaangc ziangh hoc, mv zeiz gorngv oix zuqc bun deix haaix nyungc ninh, ninh se dongz mingh. Weic zuqc wuov yiem wuov tin-dorngh maaih gauh jaaix gauh nzueic. Tin-dorngh maaih nzoih nyungc-nyungc, ninh qiemx zuqc nyei, ninh yaac mbenc ziangx. Maaih diuh waac-beiv gorngv, maaih dauh janx gorngv, ninh maaih dauh lov daic mingh hengx jienv wuov, ninh nyei nyaanh, ninh seix zaangc zuangx daaih jiem nyaanh, ziangh pukx nyei, ziangh hnengx nyei. Mingh taux wuov gaengh ndaangc buatc waac-gouv, Bide caux Yo^han souv jienv wuov naaic gaax, meih hnengx naaic nyungc? Yie meih hnengx naaic nyungc ga'naaiv? Ninh gorngv, yie yiem seix zaangc yie zornc naaiv zinh nyaanh, ndui-ndui naaiv longc hingh yie douc jienv daaih, yie dorh biouz mingh longc duqv nyei. Bide caux Yo^han gorngv, mangc gaax maengx wuov biauv, ga'ndiev ndau, ga'ndiev ndau dimc haaix nyungc, yungc mbaeqc haaix nyungc, meih yiem yie dorngx nzengc ndongc wuov nzueic. Meih hnengx naaic yie mbuo, meih yiem baamh gen zinc zinc hnangv nzuonx daaih taux naaiv daaih mv zinc zinc mv lamh longc. Meih mv zuqc dorh bieqc, meih zuqc bieqc duqv. Liuz nor, jangx zuqc mbuo jangx taux mbuo nyei seix zaangc mbuo zuangx nyei zinh nyaanh, mbuo yaac mv zeiz ndortv ninh, mbuo yaac mv zeiz gorngv ninh mingh mv maaih nyanc mv maaih hopv, oix zuqc bun deix ninh zuqc mingh, dorh mingh mv lamh longc, dorh mingh mv ceix ninh, dorh mingh la'nyauv ninh hnangv. Bide caux Yo^han gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuox ninh, meih zuqc wuov bieqc duqv, meih naaic mv lamh longc, mv tengx nyungc. Mangc gaax yie mbuo biauv gauh nzueic nyei. Yie mbuo nyei biauv naaiv zungv ndau mbuo ndau dimc gauh beic, dimc haaix nyungc gauh jaaix jiex. Mv baac naaiv mangc gaax yie mbuo nyei ndau, yie mbuo nyei ndau zungv dimc zien zou buv. Yie mbuo nyei ndau zungv dimc jiem nyaanh gauh jaaix meih hnengx daaih. Mbuox ninh zuqc wuov bieqc. Mbuo sienx gorngv nduov, ih hnoi mbuo mv gorngv haaix nyungc camv, mv baac bun mbuo muangx doic gorngv, mbuo jaa-diex ninh mv zeiz zuqc gong-zin. Ninh gong-zin mingh mv baac ninh duqv nyei nyungc-nyungc yiem nzoih. Daaux nzuonx mbuo ganh nyei naaiv naaic, cietv ndau beiv, cietv la'nyauv nyei. Maaih ziex dorh mienh, mienh gox mienh nor, yie mv baac gox yie duqv haiz lamh gorngv loh. Yiem naaiv zoux haaix nyungc ga'naaiv? Yiem naaiv zoux haaix nyungc? Yiem naaiv naaic hnoi-hnoi la'nyauv gunv baengc hoic mbuo, mingh taux tin-dorngh mv gorngv njaaux gorngv zungh. Maaih ziex dorngx zungv, mbuo zungv buatc maaih mienh gox mienh gorngv, yie haiz oix daic aqv. Mv nangc duqv daic. Naaic ninh hiuv duqv gorngv tin-dorngh maaih ninh nyei cuotv-seng, tin-dorngh maaih ninh nyei buonc. Ih zanc nyei nyungc-nyungc haih jiex nzengc. Ninh haiz wuov mv haih jiex ga'naaiv yietc liuz. Ih hnoi nor wuov, yie mv gorngv camv nor, yie gorngv cou deix, yie gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, mbuo fu'jueiv yaac wuov nziaaux ninh camv nyei, caux mbuo yiem nor. Liuz mv zuqc mbenc nyei gorngv nziex mv dauh jaa-diex mingh taux mv maaih, Tin-Hungh mbenc nyei oc. Tin-Hungh zoux ziangx. Yie daux gaux weic naaiv liuz, mbuo bun fu'jueiv dangh dauh in charge gorngv deix hnoi jauv, mbuo daux gaux. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv, ceng meih Tin-Hungh, yie mbuo jiu-baang doic, mienh muoz doic, yie mbuo haih daaih haih houc mangc mbuo nyei zoux norm zing daaih mangc hnangv. Mv baac yie mbuo mv haih bun nyungc-nyungc yie mbuo Ziouv. Ziouv hiuv duqv ninh die, ninh jaa-diex leih ninh mbuo, leih yie mbuo jiu-baang doic, leih ninh mbuo muangx doic, fu'jueiv, fun-faqv mbuo. Yie mbuo hnyouv huaang hnyouv nzauh. Ziouv gorngv mv dungx huaang, mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, sienx kaux yie. Yie mbuo yietc zungv sienx kaux meih. Laengz zingh haic Ziouv mbuox yie mbuo gorngv, yie yienx ninh mingh Ziouv liuc leiz ziangx dorngx, liuc leiz ziangx haaix dauh nyei dorngx, wuov dauh duqv mingh caux Ziouv yiem. Ih hnoi yie mbuo njiec jorqc naaiv mv baac yie mbuo nyei jaa-diex duqv mingh caux Ziouv yiem baengh orn mi'aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, mbenc ziangx norm gong, mbenc ziangx diuv jauv bun yie mbuo duqv zipv, duqv mingh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv bun Ziouv nyei fu'jueiv, fun-faqv mbuo, jiu-baang doic mbuo, haaix dauh guaax hnyouv, haaix dauh nzauh fiem, cau fiem, tov Ziouv ceix fuqv, tov Ziouv bun ninh mbuo mingh. Yie mbuo baamh mienh mangc deix nzauh daaih, yie mbuo yiem naaiv deic-bung niouv cie, yietc douh ziqv la'haaix, niouv cie jauv, Tin-Hungh beu zengh bun orn hnyouv. Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo, Ziouv oix caux mba'nziu yuqc nyei mienh dongh yiem. Ziouv oix gaeqv ninh ปัญหา fai Ziouv oix mbenc ninh nyei sic, bun ninh sung lamz baengh orn. Tov Ziouv njiec taux ninh nyei hmuangv doic nyei fu'jueiv duqv baengh orn oc. Ceng Ziouv, bun Ziouv zipv njang-laangc, duqv zipv taaih. Yesu singx daux gaux. Aamen. Yie gorngv nyaam mbuo, wuov, cingx youz weih mv buatc wuov, mbuo yie gorngv taux se wuov, haaix dauh ba'ziouv, se gorngv joux mv norm, mv hiuv Ziouv dangh mbuo gorngv daaih leiz-baaix mbu'ziex norm aqv, wuov yietc zungv jiex mengh nor mbuo liuc leiz wuov deix leiz-baaix, yie gorngv mv norm aqv, mbuo hnamv daaih ok nyei nor, wuov douc mbuo liuc leiz. Dangh mbuo gorngv gaax maaih mbu'ziex norm leiz-baaix mbuo mv hiuv, yie haaix ziouc hnangv nor gorngv deix, gorngv deix Ziouv maah. Mv baac ih hnoi naaiv ninh mbuo gorngv longc i norm leiz-baaix hnangv. Longc norm ih muonz laengz taux nzuonx dongh wuov longc hnangv naaic. Mv baac ih hnoi ninh mbuo buangh leiz-janx naaiv duqv วันที่ 26 hnangv, duqv gorngv daaih nzuonx aengx tiuv mbuo zuqc ziangh hoc lauh. Yie hnangv maaih joux namx nyei leiz-baaix fai hnangv nor, mv zoux. Mv zoux aqv. Gorngv daaih gauh mong liuz, mbuo zoux norm leiz-baaix hiuv jiex fai, zoux fai hnangv nor. Gauh mong liuz aqv, burial naaic about 30 mong naaic. Give me the time range so that we jump way back and then for the local market. Naaic yiem mbuo ganh ba'ziouv mbuo hnangv nor yaac duqv nyei lorqc. Hnangv nor nor daaih dongh wuov, yietc dauh hnangv dongh wuov mingh fungx sei njiec wuov mbuo naaic duqv, mv zuqc yiem wuov biauv-namx zoux leiz-baaix aqv. Hnangv mbuo daaih hnangv nor dingc nor yaac duqv nyei lorqc. Ok, hnangv nor yaac duqv lorqc. Hnangv nor yaac duqv lorqc. 10 o'clock naaic mbuo daaih mv hiuv gorngv what the time frame or where zoux hnangv nor. What's up? Hey. Uncle Sam. Dongh dauh naaiv zouv lai-hnaangx gengx jiex dauh naaiv. Dauh heuc Yauh Cing, Bienh Yauh Cing. Mbuo qiemx zuqc nor gunv daaih lorz ninh oc. Ninh zouv hnaangx, Janx-Taiv nyei laanh naaiv hnangv naaic ninh zouv nzengc lorqc, haaix nyungc ninh haih nzengc aqv. Laengz zingh, laengz zingh. Mv dauh yaac benx zouv lai-hnaangx yaac gengx, mv dauh yaac fih hnangv nyei, mv dauh youc dangc gauv, dangc gauv wangc. Liuz laengz zingh. Zouv aapv, ih hnoi naaiv zouv aapv. Aapv, aapv. Mangc gaax, aapv nor, mangc gaax, o, nzueic dingc, mangc gaax naaic gengh zouv aapv sen. Deix naaiv cauv ninh ndopv aqv, cauv ninh ndopv daaih, daaih mbuo zouv aapv sen. Zouv sen zuoqc, zouv sen zuoqc. Zoux sen mv oc. O, gengh se haih dingx lorqc, naaiv gengh se gengh yietv mangc hnangv zungv daaih haiz naaiv ong nzueih aqv, naaiv gengh se mangc gaax. Naaiv gengh se laengz zingh oc, laengz zingh ninh mbuo haih zouv duqv kuv gauh lorqc. Laengz zingh dangh mbuo nyanc nor mangc mbuox mbuo caux jienv nyanc, ok. Daaih naaiv muangx, muangx hiaang, dauh naaiv yaac zouv naaiv mangc gaax, zouv daaih kuv gauh mangc gaax. O, dauh naaiv gengh zouv duqv kuv haic aqv, gengh. Laengz zingh, laengz zingh. Mv deix naaiv zoux wuov, dauh dangc, dangc haaix nyungc ga'naaiv beiv la'kuqv mingh ninh mbuox zoux gaatv wuov. Daaih heuc Zoih Hiaang dauh. Maaih zinh zoih nyei mienh heuc Zoih Hiaang, maaih fuqv maaih loqc. Yie dauh heh dauh duqv lauh, dauh duqv luoqc ziepc lengh hnyangx heh aqv. Yie laengz heh. Mv baac yie naaiv waac gorngv nzengc, gorngv duqv 60 lengh hnyangx aqv. Mv maaih waac gorngv waac nzengc, mv maaih naaiv waac. Gorngv duqv 60 lengh hnyangx waac nzengc. Mv dauh, mv dauh yaac wuonh jien mv dauh, dauh nyei gorx, dangc wuonh jien. Dauh nyei muangx weiv lorqc. Mv dauh Yauh Waanc, dorh jangv wuov, dorh leiz-baaix wuov. How are you? Wuov naaiv, naaic hiaang nyei dorn. Hlo haic mangc gaax. Cuotv sieqv duqv. Mv dauh dongh ninh daaih dongh mv dauh, mv dauh, mv dauh ninh muoc. Naaiv cingx youz dongh mv dauh, mv dauh heuc, fai heuc nyungc nor? Dorn Luangh. O, ninh heuc Dorn Luangh. Laengz zingh hnangv duqv buangh. Mv dauh naaiv meih heuc, meih heuc nyungc nor? Naaic Ciangv. Naaic Hiaang. Meih name, what's your name? Hah? Brandon. O, nor hiuv duqv. Deix naaiv dauh gauh hiaang. Deix muoz-doic lorqc, dauh Lai, dauh Lai, laengz zingh. Mv dauh Fu'dorngh, Zeuz Fu'dorngh, gorngv deix waac daaih jienv naaiv. Ninh mbuo doic yiem longx nyei. Dauh Fu'dorngh haih gorngv waac. Ninh naaiv zoux gong kouv gaax nyei hnoi. Duqv 69 hnyangx loh. 69 hnyangx loh. Liuz ninh duqv, ninh hnyangx-jeiv yaac hlang deix ninh yaac wuov, yaac maaih sou-mengh gorngv waac haih gorngv dingc lorqc ninh, norm ziouc ninh mv gaengh gorngv. Maaih wuom-kengx naaic haih gorngv cuqv aac. Ih hnoi ninh zoux gong kouv hoc nyei hnoi naaic. Wuov norm leiz-baaix wuov ninh dorh leiz-baaix kouv gau, gengh se juqv, biaa juqv norm leiz-baaix ninh dorh ih zanc norm nor, maaih dauh dorh. Meih gorngv hnangv nor? Laengz zingh. Deix naaiv, norm daam sou. Deix naaiv mangc gaax. Mangc gaax, taux ga'naaiv mangc gaax, opv daaih. Ga'naaiv opv daaih. Lai butv dingc loz naaiv duqv se daaih deix orv ziqv. Huaav deix lai-jaaix, lai naaic gengh jaaix gauh lorqc. Mangc dangh mv deix lai gengh nyanc kuv haic, mbuo daaih caux jienv nyanc oc. Muoz-doic aac, yietc zungv daaih caux jienv nyanc oc. Laengz zingh oc. Mv deix ciouv lapv, deix deix jiex deix ciouv hnangv mangc gaax. Mangc gaax ciouv.